Plain. Papa. Mic test, mic test. Ikaw. Mic test, sabihin mo, Dre. Dre, mic Oh. test. Oh. Hello, hello. No, no. Low, no. low. No. Mic test, sabihin mo. Mic test. Pulbuhan mo daw yung mukha mo. Pulbuhan mo yung pulbos. Mukha. Yung mukha mo. Ah. O yung paa, pulbosin mo yung paa. Pulbos yung mukha. Mumu. Ayun, mumu. Mama. Mumu. Api. Pi. Hi, sabihin mo. Ah. Hi. Ikaw. Hi, sabihin mo. Bungo. Hi, sabihin mo. Sulat. Sulat ka. Eh, wala ka namang ballpen. Paano ka na? Bibili kita lapis. Ha? Oo, susulat ka na. Ano yung susulat mo? Apis. Lapis. Lapis. Ikaw. Tapis. Pis. Susulat ka na. O, pumupo ka muna. Nasaan yung susulat mo daw? Saka daw magsusulat. Patingin mo nga yung kung saan ka magsusulat. Saka daw ay, may lapis ako. Mupo ka. May lapis ako. Saka magsusulat. Saka magsusulat. Anong etong? Mama. Momo, yan o, Momo. Sige ka. Ayan. Ayan ang Momo. Sige! Isa! Tigilan mo yan. Pen. Bakit magpe-pen ka? Saan ka magsusulat? Ano susulat mo? A, A. B, B. C. Airplane. Airplane. Nasaan yung airplane? Airplane. Mary. Happy birthday to you. Sino may birthday? Happy birthday to you. Ikaw. Ray, sino may birthday? Happy birthday to you. Walang handa. Ray. Walang handa. Aka na yan. Yan, aka na yan. Aka na yan. Ayaw na. Basa ka daw. Magbasa ka daw, bilis.